Halo, balik lagi sama saya Trias, teman-teman di Ngorok edisi kedua. Nah, Ngorok edisi kedua ini saya mau membahas satu tema, dimana memaafkan versus mengampuni. Nah, kalau kita lihat dalam bahasa Inggris itu ada namanya forgive. Forgive kalau diartikan ke bahasa Indonesia itu ada dua arti, memaafkan dan mengampuni atau mengampuni. Nah, buat saya pribadi, memaafkan dan mengampuni ini berbeda arti atau berbeda. Kenapa? Karena buat saya memaafkan itu hanya cukup di mulut, atau memaafkan itu keluar dari perkataan kita, mulut kita, tapi buat saya itu tidak berpengaruh banyak. Nah, tapi kalau mengampuni itu bicara tentang hati yang berkata-kata, dari dalam hati mengampuni. Nah, saya baca artikel ada yang tulis bahwa mengampuni hal yang terberat atau beban berat dalam hidup ini, hampir semua rata-rata manusia adalah hal mengampuni. Jadi mengampuni ini nggak ringan ya, mengampuni ini berat banget. Nah, saya teringat sama cerita yang di dalam Alkitab, dimana cerita ini tentang seorang raja dan ada seseorang yang berhutang sama raja 1000 talenta. Dia dipanggil sama raja ini menagih. Raja ini mau menghukum dia kalau dia tidak membayar. Akhirnya ketika saat di ujung kejadian raja mau menghukum dia memohon atau dia sujud memohon belas kasihan dari raja itu. Apa yang terjadi? Raja itu bilang bahwa hutang kamu semuanya lunas. Saya anggap lunas semuanya, selesai, dan kamu bisa bebas. Nah, dari cerita itu ada lanjutan ceritanya, dimana ketika dia keluar dari tempat raja ini, dia ketemu dengan seseorang yang berhutang sama dia 10 kalau tidak salah, 10 talenta. Nah, ketika saat itu dia menagih 10 talenta, yang terjadi juga orang ini tidak punya. Orang ini meminta belas kasihan. Kemudian dia tidak memberikan belas kasihan dan bahkan dia melaporkan orang ini untuk dihukum. Sampai akhirnya banyak teman-teman yang dihukum ini, orang yang dihukum ini tahu dan melaporkan ke raja, dan raja akhirnya memanggil dia kembali. Rajanya bilang, kamu sudah saya ampuni, kenapa kamu tidak mengampuni atau tidak melunasi hutang orang itu gitu, menganggap lunas hutang orang itu. Sekarang kamu saya hukum. Nah, dari cerita itu saya menarik adalah ketika bicara mengampuni ini, kadang kita atau sering banget kita ngecewain hati Tuhan tanpa kita sadar, atau kita sadar kita ngecewain hati Tuhan. Dan sering juga kita minta maaf atau minta ampun sama Tuhan. Dan seperti kalian tahu bahwa Tuhan kita adalah Tuhan pemurah, Tuhan yang murah hati, Tuhan yang penuh kasih, dan dia mengampuni. Dia maha mengampuni, sehingga dia ketika kita minta ampun, dia akan mengampuni. Nah, yang terjadi adalah ketika kita diampuni, ada orang yang melakukan kesalahan sama kita. Saya pribadi sering atau pernah mengalami dimana orang ini orang si A misalnya atau si B mengecewakan saya, menghina saya, fitnah saya, merendahkan saya, mengecewakan saya, mengkhianati saya. Sering kita minta ampun sama Tuhan, tapi kita nggak sadar kalau orang-orang yang menyakiti kita nggak ampuni. Padahal yang perlu kita ingat bahwa Tuhan kita ini luar biasa. Kita udah melakukan apapun, ketika kita minta ampun, Tuhan pasti mengampuni. Nah, Tuhan mau
bilang dari cerita itu adalah, kalau saya sudah mengampuni kamu 1000 talenta atau yang besar saja saya ampuni, kenapa kamu tidak mengampuni orang lain? Mungkin dari teman-teman ada yang bilang, wah gila, orang ini nggak bisa saya maafin, nggak bisa saya ampuni, orang dia udah merugikan saya misalnya ratusan juta, menipu saya, mengkhianati saya, injak-injak harga diri saya, dan lain sebagainya, dan sampai kita dendam, benci, amarah, bahkan kepahitan. Nah, saya juga mengalami itu, banyak sekali saya alami, tapi saya cuma belajar waktu itu. Saya coba belajar untuk bagaimana, saya coba pertama kali saya belajar untuk mengampuni. Ketika saya mengampuni itu, saya cuma berdoa sama Tuhan begini, Tuhan, saya mau berdoa untuk si A. Si A ini, kenapa saya berdoa? Karena saya kesal, Tuhan, saya begini sama dia, saya diginiin sama dia. Jujur Tuhan, saya sakit hati, saya kesal, saya dendam, saya marah Tuhan. Saya marah sekali sama dia. Nah, tapi Tuhan, kali ini saya mau belajar untuk mengampuni dia. Tuhan, saya mau ampuni dia, walaupun, ingat ya, walaupun dia nggak tahu apa yang dia sudah perbuat sama kita. Jadi dia belum tentu paham kalau dia sudah menyakiti kita. Itu yang harus kalian ingat, bahwa orang itu belum tentu paham sama yang dia lakukan itu apakah menyakiti hati kita atau tidak. Tapi saya mau mengampuni dia, walaupun dia nggak tahu dia sudah menyakiti saya. Saya ampuni dia Tuhan. Tuhan tolong sanggupkan saya. Apa yang terjadi ketika saat itu? Kalau sebelum-sebelumnya saya tidak mengampuni, ketika saya tiap ketemu dia, saya akan ingat terus, kesel, marah, dendam lagi sama dia, ingat lagi apa yang dia lakukan. Tapi ketika saya mengampuni, saya melihat dia dengan penuh penghargaan buat saya. Karena apa? Buat saya, oh ya, dia nggak tahu apa yang dia perbuat, ya sudah, biarkan saja. Saya nggak bisa ngatur dia, gitu. Jadi ya sudah, it's okay, it's done. Saya bisa komunikasi lagi sama dia. Nah, yang saya mau share adalah ketika kita mengampuni itu adalah ada beberapa hal yang berpengaruh sama kita. Pertama, hati kita itu seperti kosong lagi. Jadi kita tidak menyimpan kotoran-kotoran. Kotoran-kotoran ini ada apa? Ya, benci, kesal, dan lain-lain. Jadi kita membersihkan hati kita. Yang kedua adalah dimana ketika kita mengampuni itu, komunikasi sama orang yang mungkin buat kita kesal, buat kita dendam, marah, benci, percayalah akan secara otomatis diperbaiki sama Tuhan. Kalian bisa berkomunikasi sama dia lagi. Yang ketiga adalah ketika kalian mengampuni, percayalah bahwa ketika kalian mengampuni orang, ketika orang ini mau melakukan lagi hal yang sama atau mengecewakan kalian lagi, percayalah bahwa itu tidak akan mempengaruhi lagi hati dan pikiran kalian. Kalian gak akan pengaruhi lagi sama apa yang dia lakukan, apa yang dia rencanakan juga kalian tidak akan terpengaruh. Karena apa? Karena ketika mengampuni itu sudah melepaskan semuanya. Dia melakukan lagi, itu juga tidak berpengaruh lagi. Nah, yang keempat adalah mengampuni itu tidak otomatis, secara otomatis apa yang dia lakukan itu langsung hilang. Maksudnya kita nggak ingat lagi, enggak. Ingatan itu tetap ada. Tapi ketika kita mengampuni, apa yang dia lakukan itu adalah menjadi pembelajaran buat kita, dan kita nggak lagi terpengaruh ketika kita mengingat-ingat itu. Ketika lihat dia ada, wah dia pernah lakuin ini, tapi pada saat kita sudah mengampuni, itu akan jadi ya sudah, saya udah belajar kok dari apa yang kamu lakuin. Mau kamu lakuin apa lagi juga, saya udah belajar lah dari pengalaman sebelumnya. So teman-teman, jadi kalau saat ini mungkin ada dari teman-teman yang ada dendam, bahkan mungkin sampai sudah kepahitan sama orang tua kita, kakak kita, teman kita, bos kita, atau sahabat kita, atau mungkin mantan pacar kita, cobalah kalian berdoa untuk mengampuni. Karena apa? Karena ketika kalian mengampuni itu,
kotoran-kotoran yang ada di dalam hati itu bersih. Ketika kalian mau mengampuni tanpa orang itu tahu kalian sudah mengampuni dia, dan tanpa harus dia minta ampun sama kalian, percayalah hati kalian akan bersih, kalian tidak akan terpengaruh lagi, dan kalian bisa berjalan lagi. Kenapa? Karena ketika kalian belum mengampuni itu, saya pernah dikasih tahu ada suatu perumpamaan ketika kita belum mengampuni itu seperti gajah yang sedang diikat kakinya, salah satu kakinya di pohon, dan mungkin tali itu tidak terlalu kencang. Kalau gajah itu dia tidak, ketika kita ikat kakinya dia akan sadar bahwa dia nggak bisa kemana-mana. Nah sebenarnya sakit hati bahkan sampai kepahitan itu adalah upaya mengikat kaki kita, sehingga mungkin kita terpengaruh dan sehingga kita nggak bisa berjalan seperti gajah itu. Nah padahal gajah itu kekuatannya bisa sangat besar, dia bisa tarik itu tali dan mungkin talinya bisa putus, tapi dia tidak bisa lakukan itu karena dia terpengaruh sama tali tersebut. Nah jadi jangan biarkan hidup kita nggak bisa berjalan, jangan biarkan hidup kita stay atau diam di tempat, padahal seharusnya kita sudah jauh di depan sana berlari, berjalan, tapi malah kita stay di sini karena kita belum mengampuni siapapun. Dan saya sharing bahwa saya harus melalui pengampunan, yaitu saya harus melalui mengampuni orang tua saya, papa mama saya, kakak saya, teman saya, beberapa teman-teman saya, keluarga besar saya, tante dan om, juga mungkin mantan pacar ya. Saya harus melalui itu. Tapi buat saya ketika saya melakukan itu, ketika kalian belajar mengampuni, percayalah ketika ada orang lain lagi mau melakukan kesalahan sama kalian atau mengecewakan kalian, ketika saat itu kalian membiasakan diri mengampuni atau belajar mengampuni, ketika itu akan otomatis ketika orang lain melakukan kesalahan sama kita, ketika itu juga kita akan mengampuni dan dia tidak bisa mempengaruhi lagi hati kita dengan apa yang dia lakukan. Itu aja yang mau saya share, karena itu yang saya alami. Ketika saya mengampuni, saya bisa lepas jalan. Ketika orang lain mau melakukan atau mengecewakan saya bisa mengampuni orang itu dengan secepatnya, sehingga saya tidak terpengaruh lagi, hati saya, pikiran saya tidak terpengaruh lagi. Oke, itu aja sharing kedua saya ini, agak sedikit panjang, tapi mudah-mudahan bisa membantu teman-teman sekalian. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Oke, Tuhan Yesus memberkati.